Barun yamna wana sanbiduga loinena asukpa umang yoroklammi mitkup asida sanbiduna hairiklammi. Barun nahakna phattaba gangu amadi mahakki minai animak phuraga tandiba karigino. Nahaksi napangal yamna kanba mini haibasi nasana thajaraba natra. Barun na khummi hoi chummi aina makhoibu kutumna amumuk thinbada saru sayang tekani tawbatabu aina madumak tawbadi pamde masigi maramdi gangu yamna phattaba mahik makhal amani tungdasu mahakna aigi mangnanaba sarau lang kaya tawrakani haibasi ai khangi chauraba khungang asida mahakbu kibadagi aigi mayokta lahenba ngaktani mafam matam yenglaga aina mahakbu cherak piba haibase aigi wasakni matamdo ngaikisi sanbina amuk hairaklammi aina maram oiraga nahak nayom ingkholsu hundoklamle masigi khaluvada aihak pukning nungsiba phawi madugidamak karisu khanbirugano nahakna aibu amuk hanna pokpibani aigi thawai asina thara phawba nahakki lamandi aina singba ngamlaroi sanbina khummi Barun nahakse yamna puksel sengba minungsi amadi thauna leiba mini aina nahakpu thengnajaba aigi khwaidagi laibak phabani hauzik lanthokchari Rajasthangi anauba Phunga Wari CHAKNIBANA NINGTHOU OIKHIBA Thaina mamangaida Pali kauba khungang amada yamna lairaba nupa ama leirammi nupa asigi maming Barun kaurammi mahakna nupa masa pungkak pharakpa matamda mahaki apokpa apokpi animag lambigi khudongthiba amada punna nongakhirammi maramasina Barun gini haibada mari matana tragana makhura mandol amata leiramde tasengna lamja haibadumakni sauraba yum aduda matomta hingba horaklammi sauraba khungang aduda Barun yumthong sanglaga saksara amabu phanglabadi haiduna minaigi pandamda pakhon chatli sing khairammi sambal kharammi mahakna tawdaba thabak amata leiramde asigumba mahaki leliba punsisi yengbada asukki matik thamoi sokningai ni mahaksu miyoibani lu tongna saba haksangni nong phadok masanga naktaba mitkupta kanagumba amatana ising yawum amata pithak pinaba leijade ahing suppa mapi sinthaduna leikidraba mapa mamabu ningsingduna ahing kaya wana lelammi asumna sahi khara hokhirammi mahak hauzik pakhang masa pharakle sansen sangak ngamjarakle masagi wakhal puthokchaduna sel khara tanba haujaraklammi masida yamna luba wa ama laklammi madudi mahaki yumjaudu yamna phajaba thainagi ahal laman singna thambirambani thoidokna samjinba ngamdrabasu matam amagi ina kaira khunba imung amagi mamidi adumak manglamde masigumba mahaki phajaraba yum asibu khungangduki mabuk phatraba mihok sauraba gangu hariba miyoi asina matam supada karamna munsigi haiba tanja yengduna leiramme gangu masama uphaba sel paiba maringjel khaba khungangi miyoi khudingmakna onsinnaba tanba midani mahaki mayokta wa hairubadi laradana munna yengba phawba tanduna phuba seiba mi khanavada hingsayai tamba amagum khanaba miyoine mahakna Barundasu toina khanaba haurammi hai laira chudatnaba nahaki yumsi nahakna leibada matik yamna sadre nasana khangna ingonda yolo sel kharadi mafangani haiba asumna hairaga karemnaraga noklammi Barunsu araiba miyoi natte adumak khummi karinone tada gango aina lejariba yumbo namdana yolu takpiriba sibo natte yumsi nangonda yolaga nanaudi kanada sedangdoribano tada ngami haidunasu adugumba wado takpiganu iya ngarangi ngakha nasindu sudatlura fazana haiba yadrabadi aina mundura logone haibase mase thajo khalu wakhan muna khallo ngasigidi ai chalage lairabo asumna karemnaraga satki Barun chaba chadaba thoidokte
Ganguna mahaki mayum mungani haiba usittaba wahi asina mahaki thamoi maset tana kairammi. Tasengna Gangu matomta lakpa oirabadi nupa masa pangal putoklaga ngamthoknagi haiba phauba mathamoida khankhiba kongaini. Adubu Gangugi manai khugri yepa mukun amasung manik loina duna satpa maramna khut thoknabagi pangal leiramde. Numit kharini ki matungni saba thakpa sang naidabana maram oiraga barun lok laihau kanna naraklammi. Ahing suppa matomta na heduna khangjerammi. Masigi mathakta mirol lejadabana nong nganba wana ngaijerammi. Mathanggi ayukta khungamgi hidak langthak sembada maming leiraba amaiba Gokulgi manakta wana laklammi. Gokulbu ubada khurumjaduna hairammi. Khuraibungo nasana khurumduna haijari. Aihak ngarang ahingdagi laihau tawduna haksang yamna sonthare. Yarabadi aibu nungsibiduna laihau asibu phananaba hidak khajiktang pinabiyu. Amaromda Gokul hidak langthak sembada mapa leitana haijarabasu ina kairak khunba mi singtabu londinaba pamba sel chopa midane. Selbu yaudrabadi mahaki thamoida karigumba minungsi amatta poklamde maramasina hairaklamme. Barun nong nganbaga aigi jata thugairaganu. Ai hidak semba hai haibasi kanana nangonda haibage. Chalu chalu ai thabak yamna yami ko. Khuraibungo aibu nungsibiyu adomgi mahaibu karamna khangloi. Adomdi laimakka pangkhakni. Khongang asigi anaba pumba layengba haiba miyoini nasasu khangjaido. Madudana hakna khangdaba ama leire. Masi masu khangjilu. Aina semliba hidak masal singsei nongthaktagi lemna thadarakpa nattene hei. Atopa lamdam kayadagi laiduna puraklibanine. Sel pigi hairabadi hidak laini. Sel yaudragana tu thongan somda laire. Ibunga yauro. Masinda soli mi masak khangdaba saradana hairammi. Barun kapladuna kumlaklammi. Hoi summi Khuraibungo. Ai haksang ngamdabana thabak suba ngamdabani. Anaba phabaga sel soidanamak pijagani. Khuraibungo aibu thajabiyu. Barunna phana haijarabasu Gokulgi manada hapte. Mahakna thokpa karigumba khara tawduna laithoklammi. Barun mapi sintharaduna mayumda wana laklammi. Mahakna mayum yorakpagi lambelda sibagi laisang amada mi kirik inaduna laiba uraklammi. Mahaksu kari oirigaba haiduna sangsinduna yenglammi. Matamasida khulgi mahaki mamanaba ama thengnarammi. Barunna hanglammi. Marup sibagi laisang asida mi mayam omsindariba asibu kari karamba thokdok thoklabage. Mahaki marupna khummi. Marup nahak haujik phauba tadribara. Maming leiraba saknairaba muni ama ngasi thunglare. Muni asina mi amagi oirakadaba punsigi saklon takpiba ngammi. Maramasina aisu yengjarure. Phana sumna phawbira'i. Nahaksu nahaki punsigi maramda hanghubana kanagani. Barunsu phana kuina wana ngairaba matungni munigi manak yauba ngamjare. Barun uba maktada muni swai lawi mamit lauthoraklammi. Aduga khudakta hairaklammi. Nupamasa nahaki pusidi asukki matik tona hengledako. Ai nahaki khaluvada thamoise kaire. Nahaki ni haivada misang amata hek lajadetako. Adubu nupamasa waruganu. Nahaki awabagi matam loiragadabani. Nahakti mangphadraba magul leiba miyoini. Nongmadi nahak leibak asigi mapu ningthaurel oidoribani. Ipana haribase asumbani. Munigi wahi taraga Barun mamitagi mapi tana khurumladuna hairaklammi. He athoiba muni takpiriba wafam asibu aibu mangla taibangla. Asuk lairakraba pokpadagi hauna migi lukhak sagum sengduna hinglaklaba aina ningthaure. Natte athoiba muni aibu laknabigano. Aibu nungsibiba malem asida kana amata leite. Ngarangdagi sara helaklaba haksangse
ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯧ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯅꯈꯣꯡꯗ ꯇꯨꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕꯥꯔꯨꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯒꯪꯒꯨ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯉꯛꯆꯥꯎ ꯊꯦꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯨꯅꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯍꯥꯛꯄꯣ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯃꯟꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯁꯤꯗꯧꯔꯕ ꯕꯥꯔꯨꯟꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯀꯀꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯁꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯕ ꯃꯨꯅꯤꯁꯦ ꯊꯥꯖꯕꯤꯔꯨꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗ ꯊꯥꯖꯔꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯥꯗ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯩ ꯆꯥꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯒꯪꯒꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯃꯨꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯟꯊꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯕꯥꯔꯨꯟꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯨꯅꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯨꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯒꯪꯒꯨꯅ ꯕꯥꯔꯨꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯦ ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯗꯅ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯕꯥꯔꯨꯟ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯝꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯗꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯎꯃꯪ ꯇꯝꯅ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯄꯨꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯇꯨꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯟꯕ ꯎꯍꯩ ꯄꯥꯟꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯎꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯟ ꯊꯛꯈꯥ ꯆꯤꯛꯏ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯎꯍꯩꯁꯤ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯁꯤ ꯀꯥꯔꯨꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯁꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ ꯑꯩꯇ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯟ ꯑꯃꯅ ꯁꯨꯔ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯣꯏꯔꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯟꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯏ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯦꯟꯊꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯦꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯁꯤ ꯈꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯔꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯦꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯈꯔ ꯍꯧꯕ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯇꯦꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯁꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯏ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯁꯟꯕꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯥꯔꯨꯟ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯝꯕ ꯁꯟꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯁꯥꯌꯣꯟꯅꯣ ꯁꯟꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯗ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯎꯠ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯊꯝꯈꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯛꯊꯅ ꯎꯔꯦ ꯅꯌꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯪꯂꯦ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝꯁꯤ ꯊꯛꯂꯣ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯆꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯧꯗ ꯕꯥꯔꯨꯟ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯐꯨ ꯃꯅꯥ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯁꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯛꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯕ ꯇꯤꯛ ꯇꯤꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯐꯖꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯑꯉꯛꯄ ꯁꯟꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯊꯛꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯁꯟꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯋꯥꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ
मागी खुजिनगी सैथेंगना सोकपनी अदुबु हौजिक अनाबसे खरा फबगुम तौरे नहाकी थौजालदगी बारुन खुम्मे ओ हारिबसिनदी उमंग असिदा नहाक लैबा मतमदा अवाबा कयामा थोरकपा याय मरम असिना अैगी युमदा चलगा अैखोइनी पुन्ना हिंगमिन्नरुरसि वाफमसि हाइनदुना बारुन सनबी अदुबु मयुमदा पुदुना लाक्लम्मी मयुम योगबगा सनबीना हाइरक्लम्मी नुमित खुदिंगी अैगी संगोम नहाकना सुमलगा खुंगंगी युमथोंग खुदिंगमक्ता योलु अदुगा नहाकसु अैगी संगोम थक्लो नहाकी अवाबा लैररोय हाइरम्मी नुमित असिदगी बारुन सनबीबु सजिक हानौ पिजदुना नुंगाइना थंबीरम्मी अदुगा संगोम सुमदुना खुंगंगी युमसिंगदा योनबगी थबक तौरक्लबदा मसागी सेंथोक्सु लैजरम्मी हानदगी मपांगलसु नोंगमगी कनबा हेलक्लम्मी नोंगमगी नुंथिलमदा महाकना संगोम योलुरगा लंबीदा लाक्पा मतमदा हिदाक लांथक सेंबा अमाइबा खुरा गोकुल लंबीदा थेंगनरम्मी महाकना हाइरक्लम्मी इबुंगा नहाकबु बारुन नतब्राने इमाय माय नहाकती येंबदा यामना नुंगाइरेदना नसासु मत्रंग मत्रंग कारदना नत्ते नहाकी चिफेट नागनबदुबु तौदबरो गोकुलगी वाफमदा बारुन मतोमता खल्ले मसिगी हनुबसे अमुक थेंगनरे मबुकना फत्रिबा अदुबु लैकाइगी अहलनिना फाथरगा खुमलम्मे होय खुराइबुंगो अयहाक अनाबगा अमता लैत्रे सेल पाइदबा अखोइना कुइना नाबगा यापोन्ते हौजिकी मतमसिदी मतमदा अमनिदो इसेसे अइना नोंगमा खुलांग खांगनी हाइदना सेल याउदबगी हिदाक पिखिदबनी नहाक वरौरमगनी अइ खांगी नहाक सटखरगा अइसु कोना निंगम नक्तेदो होय खुराइबुंगो वाफमदुदी अइदी काउबु काउखरेदा हाय नाइखोने हे अइसे लाइमिट उबा ngamba मिदाने नहाकी माइथोंदा मंगाल अमा लोइनबगुम तौरीने हे नहाकी मिहुलदो अमुक्ता येंगेसे असुमना अहल अदुना बारुन की मखुद की मिहुल येंगलगा हाइरक्लम्मे इस बारुन नहाक्सी असंबा मी ओरिदौरीबो नहाकी पांगलसीदी सामु अमगुम कनगदौरीने हे बारुन ना हाइरम्मे सरोदा खुरागी फागिसी येंगु अहिबु सामु अमुगुम कलने काइना हारिबसे मसी हाइरगा फाक फाक नोक्लम्मे गोकुलना हाइरक्लम्मे इबुंगो नहाकना यामना थाजरगा नाकंदा लैरिबा नुंजाउसे किन्ना थिल्लु मदुतता खंगदौरिबने महाकी वाफमदा बारुन खुम्मे खुराइबुंगो ngaurabro khurabo nungjausida aina kinna thilabadi aigi khutsi tekpa soiro natte khuragi sibu ai soklaga hidak yonge haibiri bro gokul na khumlaklammi ibungo natte aina haribase yengda yengo asok apan thoklaba ai dai tauge barun nungjau aduda kinna thilammi itha hek thajadana nungjau du machet tana kaikre aduga mahaki makhutsu karimata soklamde mahak yamna ngakna haidokki I sauraba nungjausi aigi kinna thilubada gulab ki lainagum tholibasina karigino ibungo urabra safaba khurana khangi nangbu ngambinaba malemda leiraroine phare khurasu yorage ko masi haiduna satki barun mayum yorokpaga thokiba thodok pumnamak sanbi aduda tamlammi hariba tanja asida gangu amasung mahakki manai mukunga manikka loinaraga laklamme aduga ngakchau theklaga hairaklammi hai lairaba nahaksi aibu yamna usitrene ko nahaki yumsi aingonda piyu yadrabani ne aduga ngaikho atai lairi kadai dagi sanbino nangno hura lagli basibo sangomga yoladana nang ngasidi hatokpa tare barun na khummi karinoda tagango aigi lainaribu yum asibu piyu yolu sum hairiba sibo nayum laitaba mi dongna sel thum haire watpa natte yamna pamlaga anauba sidagi hena phajaba ama kok sabiba yadro iya masigi angang nawasi yamna mathona laine phai nang nakhut thude ka khangani asi hairimlaga barun gi makhut tap pharamme adubu barunna mahaki makhut oina phajilamme
ꯅꯣꯡꯊꯛꯇ ꯎꯡꯂꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯙꯝ ꯊꯥꯗꯔꯝꯃꯤ ꯒꯪꯒꯨ ꯐꯩꯔꯦꯡ ꯇꯨꯔꯦꯡ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯌꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯒꯪꯒꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕꯁꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯈꯔ ꯊꯛꯂꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯠꯀ ꯊꯥꯏꯅꯦ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯨꯀꯨꯟ ꯃꯅꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯟꯕꯤꯗꯣ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯂꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯎ ꯊꯤꯜꯂꯕꯅꯤ ꯁꯟꯕꯤ ꯍꯥꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯕꯥꯔꯨꯟꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥ ꯒꯪꯒꯨ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯟꯕꯤꯗꯨꯇꯪ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯧꯖꯔꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯍꯣ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯅꯪꯕꯣ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯥꯗ ꯁꯟꯕꯤꯁꯦ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯥꯔꯨꯟ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯇꯥꯈꯤ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕꯥꯔꯨꯟ ꯎꯃꯪꯂꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯊꯦꯜ ꯑꯃ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯁꯟꯕꯤꯅ ꯕꯥꯔꯨꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯕꯥꯔꯨꯟ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯒꯪꯒꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯌꯨꯝ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯕꯥꯔꯨꯟꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯗꯨꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯊꯤꯕ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯔꯨ ꯐꯨꯛꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯁ꯭ꯔꯥꯞ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯩ ꯍꯪꯖꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯁ꯭ꯔꯥꯞ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯟꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯄꯔꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯆꯠꯂꯒ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯃꯛꯇꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ 109 ꯁꯥꯠꯄꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯣ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁ꯭ꯔꯥꯞ ꯀꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯍꯦꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯔꯩ ꯃꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤ ꯕꯥꯔꯨꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯖꯁꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯍꯦꯛꯂꯨꯒꯅꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯝꯃꯨꯗꯦ ꯕꯥꯔꯨꯟꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯟꯕꯤꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯖꯧ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯕꯥꯔꯨꯟ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯐꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯥꯏꯖꯊꯛꯇ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯅ ꯐꯨꯒꯥꯏꯅ ꯁꯥꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯤꯡ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯄꯨ ꯇꯥꯛꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯍꯦꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯕꯥꯔꯨꯟꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯟꯕꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃꯇꯪ ꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯕꯤꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯦ ꯍꯦꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯟꯕꯤꯅ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯅꯄꯥꯡꯒꯜꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯝ ꯅꯥꯗꯝ ꯁꯔꯨꯗ ꯎꯟꯁꯥꯅ ꯀꯨꯞꯄ ꯁꯛꯂꯣꯟꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯁꯥ ꯐꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯤꯡꯕꯅ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯕꯥꯔꯨꯟꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯖꯁꯅꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯕꯨ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯣ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯥꯔꯨꯟꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯥꯔꯨꯟ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯍꯧ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯆꯤꯐꯦꯠ ꯆꯤꯐꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯆꯠꯄ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯕꯥꯔꯨꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯪꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄ꯭ꯔꯇꯤꯃꯥ ꯎꯃꯪꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ
hauzik phauba phamungda taduna leiri mahakpu layengba ngamba miyoida ningthaugi leibak tangkhai piduna maza ipimabu thajagani lauthokkhre haina hairammi wafamsi hairamlaga lalmidu konung tamna satkhi mahak hek satkibaga sanbina barunda hairaklammi barun mitkup asitabu aina ngaijarakpani nahakna purakliba sanagi thambaldo ai kona sarage aibu konungda puduna aigi sanghombu maza ibimada pithakadabani ibungo sanbina haibagi matung inna barunna sanbi adubu konungda puraklammi ningthauda haunabi thaugal ucharaba matungda masana masabu saktak saduna sangom sumduna maza ibimada pithakpiyu haina hangatcharammi ningthauna yamna thajana sangomdu lauraga yataduna leiriba maza ibima pratimada pithaklammi pratima khudakta haugalakduna hanagumna mapabung ningthaubu konduna kapcharammi mapa masa aduna barunbu unaba thoraklammi mitkup asida ningthauna ningba kaina hairammi ibungo barun ningthau aigi awabadi hausik sul loidri warido ai haige taro aigi isanupi pratima sadanba amadi ten kapa yamna pamje haibasu hai nongma aigi leimarimbiga loinena mama masa umangda sadanba satki adubu makhoi halak mandrabada aina aigi lanmi tharaga thihallubada pratima wakhal tadana leimaida taduna leiramki aduga leimarembedi adumak ngasi phauba thiba phangkhidre masi haiduna ningthaudu kapthoraklamme mitkup asida masek mangalga loinana siba laisangda lakiba munidu saphonglakki aduga hairaklamme he ningthau wafamdu ai haige taro nongma umangda leimarembi amasung maza ibima pratima aigi ashramki akoibada sadanba laklamme matamaduda pratima gi asoiba ten amana aigi masa senbi sanbi ama panduna hatokpiki mapi sirabada sanaw aduna koisen chenduna kap launa khanglamme adubu napal saurabi leimarembi amadi maza ibima pratimana sanbi adubu hanna yenglamdana nok kheraduna khangsin usinadana adumak satkhige tawrabada aina makhoi anibu srap tawki sanbi amagi awaba khangdabi leimarembi nangsu sanbi olo aduga pratimana haksu punsi chupa tumba oiro haina akanba kholaw lawki pratimana nung amagi matawgum leikhrabada leimarembina makhoi lanjakhre makhoi bu ngakpiyu srap asidagi koknanaba pambai takpiramo haina hanna haijarabada aina maramdo hairaba matung mahak sanbi onkhibani adubu karisu waruraganu matamdo loikhre ningthongna yamna langtaknana athoiba muni leimarembibu mafam kaida leiribage takpiyu haina haijarame matamasida munina nokladuna khumlaklammi barun muni aina haikiba wafam pumnamak sumlagani nahakna seksinna purakliba sanagi thambaldo leimarembida pijarodana asumna haiduna momon noklammi barun karisu khangdana koyeng yenglammi leimarembibu koithi thirammi mamai thangda mahak wakhal laklammi khudakta sanagi thambaldu mahakki sanbi aduda pijarammi mitkup adumaktada sanbi dagi leimarembi onthoraklammi oirakliba matau ubada ningthongna harauna lauthoklammi isanupi pratima amasung leimarembibu amuk hanna taibang punsi ohenbibagi damak barunbu ngasidagi aigi mathangi ningthau khubam sinajaduna imak nupa oina loksinjare ningthaugi wafam tabada leibak miyam pumnamak haraurammi mitkup aduda masek mangalga loinana umamgi heloi thoraklammi aduga hairakki mayam pumnamak tapthabiko aigi wase tabiko maza ibemaga luhongadoriba barunna sondam nadam tawduna koget yetpa ai yengba ngamjaroi aduna aina mangondagi sanging oina munbikiba mahaki haksangi pangal amuk hanna pithok sarabani mayam sauna luhongbiyo hajingpot mathel yamhansi maza ibima pratima lairembi aikhoisu yaujage masi hairamlaga heloi adu satkhiramme matau asum tongna numit kharani gi matungda pratima amadi barun
leibak pungjaw thinna harauna luhonglamme luhonglaba matung thabum khara leiraga barunbu ningthau kolgi tangai phadaba mahai masing kaya tamhanduna ahal oiraklaba ningthauna masamakna ningthau khubam thindokduna barunbu anauba ningthau haplammi barunna ningthau oiraba matungda khungangi asun ana lairaba punsi kayabu karemnariba gangubu konungda kaukhatlamme gangunadi barunna ningthau oi haibasi khangdabana konung hek yorakpaga barunbu ubada haireklamme hai lairaba ngasina karamba kumhaino tawribasibo aidi nahaksi sikhre haina khalubani adubu ningthaugi minai amuk oiraboireko mahaki wafam taraga barun sauna haireklamme nakhoi kana kana lei hauna khangdaba lairaba migi I supa mahaksi phajillu aduga manam tatnanaba yaitharaba matung kaisom sangdama punsi chupa thamjillu haina hairamme ningthaugi yathang tabada manai khara senthoraktuna gangubu pharamme tanja asida gangu wakhal tarakle kithi kirum tawduna haireklamme iningthau aibu amukta ngakpiyu aikhoini pharabasu phatrabasu khungang amatada laiminarakpani aina hairhidaba khara haikre mahakna phana haijarabasu lalmi singna phu phuduna gangu kasum sangda pusinkre warisi nungai biragadi like tawbiramu comment tawbiramu amadi channel asida nauna sangbirakko oiragadi subscribe tawbiramu